Azul fell-awen merra. Tajmilt tameqqrant i tlawin-agi yesɛan nnif, yesɛan lqedra, ḥuddu ḥunu fell-awen. Seg-d ar dagi, seg. D kunemti i ɣ-d-ijemɛen ass-agi, wakken ad d-nini yiwen umeslay ɣef yiwen wergaz, ur cukkeɣ ara kan ad neqqim ad nehder ass-agi kamel, ur nettfak ara ameslay fell-as. Kan ad d-iniɣ yiwen wawal kan. Yenna-yak xellṣeɣ adrar s idammen-iw. Yewɛer wa ixellṣen adrar s idammen-is. Meɛṭub ad t-yerḥem Rebbi, ixelleṣ adrar s idammen-is. Mlukan mačči d netta, nekkini asmi yemmut ad t-yerḥem Rebbi, sɛiɣ 22 sna di leɛmer-iw. Lukan mačči d netta ad t-yerḥem Rebbi akked yimeddukal-is, ass-agi wa ileqqeḍ ttmer di Larebɛa At Yiraten, wa ikess ileɣman deg Imceddalen. Tili mačči d Leqbayel ad nili. Awal ad t-id-nini, d netta d yimeddukal-is i ɣ-d-irebban d Leqbayel, ad nemmet d Leqbayel, wa nerfed iqerray-nneɣ. Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, abrid ar usammer alemmas yeqreb yeshel. Ad iruḥ ar ṣṣeḥra, ad d-yaɣ tilɣemt, ad iruḥ. Tamurt-nni d tamurt-nneɣ. Mmuten fell-as yergazen, d nekkni i d tarwa-s, d nekkni i d tarwa n laṣel. Meɛṭub d argaz n yergazen, ha-t-an awen-t-id-yelli, nekk amek i s-teqqar i Meɛṭub, teqqar-as adrar. Meɛṭub ad t-irḥem Rebbi, d adrar. Aḥuddu aḥunnu ɣef teqbaylit, aḥuddu aḥunnu merra fell-aneɣ, s yis-neɣ i s-itedder, argaz tameṭṭut, abrid ar zdat, yiwen ur ɣ-d-ittarra ara. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt. Tanemmirt. Taneɣmast, iya.